Gha Dhe. Tá Gha Dhe ag labhras. Siod I dearbhaile dheis idir labhras. Agus, tá mo dhiailí anseo freisin. A dearbhaile a ghráil idir se. Is tusa an dhé ghrín atá amsa. Agus a dhiailí a ghráil is tusa an dhé atá cliste idir se. Is mór an fáile go bhfuil tú dáil is tóir. An lá seo, chua labhras agus a Gha Dhe amach san gláán. Tá sib mór inis agus tá sé in nám ag Mo Dha Ghe a ghaile náticínt eile idir labhras. Ó, wó, idir dearbhaile an dhé ghrín. Dhíbear labhras muid. Tá sé seo ródhéan fad idir gilí an dhé gháil. Chualáin inis a dhiailí idir dearbhaile. Is tusa an dhé gháil idir dearbhaile ach is tú an dhé atá cliste. Gháimeach teach amsa agus éitsa idir an dhé ghrín leis an dhé gháil bheadh se go maith. Fág seo. Tá muid go le tógáiltí anseo le chéile idir an dá dhé. Bhí labhras bocht inis as féin. Ach, an lá seo, chua labhras amach san gláán. Dhéit se. Cé a bhí an ach a Gha Dhe. A dhiailí, a dearbhaile, Mo Dha Ghe agus teach acu. Tá mise sonna sásta ríist.